Oh, hey! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is October 22. So adi kita yan hamay barangay Pago. Tugop naman budoy, di rin naman tong Pago. Oh, gido adi na kita yan barangay Pasel. April 30 itong ira din hikapistahan. O ani kita yan adililo at may barangay Binulo. Ano? Itong piyesta din Mayo 5. Donated by Boy Lanza. Nakatiles it ira din Bagula kusay. Sunod po sa pag-agi natin may daton madonate nga ni kuan portahan. Still pa rin itong tirag ko kandida ngan amulat ini kapilya itong barangay Talulura. May nunong dumala yan ang November maikatulog kita katuig na hinin nga aton binurbalabag kay way back in 2022 bagadida kita itong official nagtikang ang pag-abrehan na Prince Hypermart nganhan GNF diri kita vlogger nagbuburbalabag lang kita kaya anak ko na to panuyo ang paglibot 54 nga barangay ngan may promote gihapon anuman an may edad diha aton dapit sa tanawan mga business establishment o anuman anibersaryo kita ito na aton binurbalabag dinha tanawan to. Oo, nagpapaspas kita kay may the music nililigan nat. October 22, 2025 Miyerkules nga adlaw ano to oras budoy 9:45 nagkatukuan may music so adi kita yan hamay barangay Pago tugupad tubudoy kangan nalipat lang kita sorry la pwede man kita mag sorry Senior San Roque kumbaga makakakuwang ka mo baga diri good kita hito sayod may ada ko baga painok ba baga diri kita sayod nga kung rason may nunumduman hadin nakalabay nga adlaw nga nasingad to kita may San Roque dapit an embankment in naha abtan naton nakadto nga ni nakaputan istandarte barangay captain han San Roque parisang kay Erwin Morabi nga nakadto hira nag rosaryo tapos nakita nato baga nakuha ako kay may ada rainbow maramang kamot karigsig yun basta may rainbow diba Noah's Ark. So bali dili kita sayod kung an gimpainop ngadto amo ton nga sige iton ira kinaadlaw kada kulop may ada prosesyon nagproposisyon hira dito haligi diton dagat. So ayan padayon latit aton yan kay kakulop budoy anaton hadto kay di ba didan Lunes na singad to kita hapalo anaton lat hadto mapatukal kita hasta nag kulop inuran budoy wala kita makapatukal kay kanang lang naton papaunat-unaton iton drone mga waray na atong kakulop ko nahimo ngay mangrawon so yan masirak ba kay tigang pala kita tigang pala kita may kuan sentro ay RHU mahatag unta kitahan resultahan laboratory ni nanay gido kay maramkaman nga ni basta lagas diba totoo budoy during ka sensitibo salit anakon hadto kung ano man ang resultahan laboratory diri ko papasumatan nanay kumbaga kuan ba mapuri nagpiprinoblima kahit umbisan nga ni Cotonio kung tambok ka natambok ka nga
Didahan na akong pagkadtumaro himang ro kita laan yung pagkakuan kay dilan may iha matisuad niya kita didiliwati kan kita barangay Pago nga di kita didi nga dapit magsusulsog kita unahin nito ato na madadanatan niya na pansin ko hanang pagkadto ni nanay akon basyalum nagtimbang ng kanak kalugaringon wala kad bubiga kay 63 man la ako. Oh, may dako nga ni hadto pa baga habersak audire baga kuan wari ko nga nito ka kuang belt bag. Mahimang no didahan na mo pagkuha liwat didahan na Sabado. Wala gad budoy. Nag 69 na nagkuan. Anak timbang. Ang buto na ano nagsusumag ito na. Oh, baga na nakuan nga ni kita na urig baw ito na aton timbang nakipartat tiil nagkakagawas at sakit ba daw? Oo. So yan ano masikari kita anyway 30 yan na ginkikiter. So nasa Rimanhira nga Noronian na lakono. Masasabutan tayo ko anong resultahan na kuan ni nanay. Okay, so pudo-pulanay ka mo. O ini nato na pagpadayon kasumpayhan nato na paglinibot-libot ang mga kapilya mahitungod na pag sa linorog hanbulan ng pagrosaryo. Oo. Ikaw po doon nagkukong kalagyan to niyo rosaryo lagi hap normal sana kita nakatos po nagkukuhan kita ito papa under okay may na natin gin-download nga kuhan nasa batla kita kasi din eh tugnaw tala oh kudlan ha okay oo gidawa din na kita yan na barangay Pasel may dinaliwat music o ano ba ito ang kondin na patrona April 30 ini no April 30 itong era din kapistahan so yan anatong kanina ginsaring dito diri adto pagubudoy salamat opo salamat diri adto pago tugo padto budoy ano kangan nalipat lang kita sorry la pwede man kita mag sorry adto diri adto pago ha tugo padto tugo yan adi kita Pasel mga sugadlot kita tikadto okay mga tikadi kita may talulura so bali tugop adto tugop ini tugop out adto otro kay sisingit natin tugop naman budoy dire naman tong pago sige busy na din hiton mapaghingaya danot kakalasadahan dinidapit na may barangay Binulo ani kita na dinilo at may barangay Binulo iton piyesta din may kala Mayo 5 donated by Boy Lanza ano ba patron din sarado Binolo Secret Heart Secret Heart ba Berhen Secret Heart dabot niya ano kita on to do kami dinik Binolo kita nakaba barangay Binolo Fatima Berhen hang tanong
Naka-tiles it ira din ano bag-ula man kusay. Sunod po sa pag-agi naton may daton madonate ngan nihin kuan portahan. Still pa rin itong tireg ko kandida. Di ba? Sunod kung tikain dawat kita isugad nga to. Tama ba? Kung tikadi talulura. So ini din hingaton niya naging susulsog talulura ini tikadi na talulura. Aknalainin naton gimpakita may tungod nga amin ni ito na aton na ika-upat nga kapilya nga aton papasingadtuan nga nga adlaw. May tungod gud man nga pag-ugwad naton didto ha kalingit iton gagawsan bangon. Bangon katapos ane daw bangon kung masing nga diha wala para tabon. So possible amin ato na katapusan nga barangay kay tatbubuhaton may detaluat iton pag tutugkup-tugkupon nga mga barangay nga bagahigrayo ay iton latang pero ani din hidapit okay. So bali amo yun ito na Talulora amo to dito na elementary Talulora Elementary School adto ira gym ngan amulat ini kapilya itong barangay Talulora senior san senior san Rukig pada okay alam amot adabot nga senior san Roque say gipitira din ni kapilya tiles ira atok ala tong pagsinganin hadi diri pa dadto naka-tiles nga gimbantayan kita din hagawas ni barangay chairman barangay captain na naton sangkay Rodji bundi ada matira bali dida alagad budi kay an iginhaon haaton nga mga turukubon kay dida pagod kita igin pa hampang igin kampang naton ni Rami alagad tutubo di nakinaunay tamsi prinitos na tamsi marasa ngayon at gabi tahala matisugad kita luwat nga dito di kita didapit din maugwad sunod duro temprano daw budoy timpuan naglabaluwat kita anay kay kung naglalaba kita kay duro kita hingka malanganan natagduha ka daw pag panyaga natagduha ka adlaw ito na atong paglalaba pag gidaw anay nangalimot kita so Senyor San Miguel anay baking kita panyaga nangalimot kita anay may dito ako nangalimot kay ambot yan nala kita yung baga nanungdum tikang dito magbarangay Tugop nga aton mga ginpapasingadtuan ng mga kapilya dapat ngayon nato nagtugin kukuanan pipicturan labot lahit video kaya maram ka mo ha Facebook ngaran diri na sweldo tulo na ka bulan budoy tikang didapahan Agosto igin blablang kuhan la waray pa magsaad kun san ano na yan October panyaga pero naka bulan igin piti ni Rock maram ka mo
Ginibitaran naman kita no ha Facebook na kabayan ng earnings itong picture. Itong picture na durda ko lugod itong kuan. Ito na earnings papayaga. Kaya no. Wala ganda ito sa ka-picture itong natag 40 papayagay natag 48 simpi cents. Pera na ito. Baga ito sa dollar, baga tag 50. Ada na itong mga 23. Oo. Baga kuhan itong picture. Good mandiri na sildo. Ano ba itong budoy? Nagpanlalapos na lugodan at pinanaaran. Ano aton earnings? May din naman itong mga apelyido. Ala ka daw budoy kay waray lagi hapon manit baga kukuan. Ba ito na. Okay, bisan nga rin sa gyapon nga sangkay nga natag 2,000 dolyares itong earnings na ihagyap ya waray makakuan makasweldo pero mamintila blanco. Okay, ginko kanto nira di daha Facebook di daha dashboard kung saan no tun imo masulod nga datun imo account gimbubutang ito nira ano kung blanco pa. Usually ito na ito nitong pizza 21 Senyor San Miguel pero ano pa man so ka dito thank you lagi hapon kay may na tumurulaton itong banga di kita nasabot pagbata naton amo to pinakadakong blessing kita nasabot pag mata naton tunyo magkakagaramo ka o labi na nga baga nakikita mo tim kalugaring ang nintalon na hay mulot pamaagi. Oo, baga makakakuang kita dul. Okay, kita good mo na no, nakilala kita hinin nga aton binurbalabag nga usaan nakapakuan haton kilala bisan ito na aton baga magsurunod itaton followers in haligot la pero bis kita nakain may daha atong baga nakakilala bisan di nakapalo. Oo kaya no may tungod to na pipira mga engkanto mga disugadaton mga alien nga nagpapaabot ano hinbulig hin pagpambit pinaagihaton iginaaagihaton nakikialayon nira. Oo may nunong dumala no yan ang November maikatulog kita katuig na Libing Barangay Talulura. O maika tulong na kita katuig hinin nga aton binurbalabag kay way back in 2022 baga dida kita iton official nagtikang November o after Yolanda an ika-9 anyos o nga kumimarasyon diri pagsalin urog ang paghinumdum ano ang paglasorbohan Yolanda Nobyembre 10 adad to. Oo itong pagtikang official pero 2016 pakitahinin nag-add account on YouTube. But hanatong burbalabag amo iton ang pag-abrehan na Prince Hypermart nganhan GNF medyo naton adto gamit nga camera o anatong gamit hadto nga camera in ginaw mga kabataan. So ano na kita din ni bangon barangay Bangon din yan no Bangon amin din nina barangay Bangon. Oo. So hadto naton time naton baga pagtikang naguroon tulan aton kuan anaton pagluluwas
ngan amo na barangay Bangon. Oo, naguro untol naguro intang naawd pa kita to pag ginakan ha suga dito nga may danatong dara nga camera kay baga sharing pa napaka vlogger, dili kita vlogger, amo ito nga nasa ring nga nagbuburo balabag lang kita, kaya no anak ko na to panuyo ang paglibot han 54 nga barangay ngan may promote gihapon ano man an may edad din aton dapit sa tanawan mga business establishment o ano man ang mga parasyadahan katima may da nagpadangat sa aton, may tungod gud man nung bagahira nakukang gud man na aton bagi binurbalabag amo na ito nga may da nagpaabothin camera ha aton, may da nagduhol o mamay gala GoPro 20 na aton kaya ni GoPro 13 at latest GoPro 14 ini GoPro 13 ini nga aton niya nagamit nga camera asya ko pagsaling nga GoPro 20 advanced to kay duhaan aton nakarawat nagdungan. Oo, pero ato patabalay oray ko to nigpalpal ay oo, may dito mga nagkukuhan ha kung papaliton dire pwede eh igakada ko ito nito ni standard awa koan mga istante pati na akong mga gamit ng mga camera kay kuanta ito siya rin pa aton iton mga sadang tipigan siya na. Oh, so amo ginpapahilaba ko la kay itato ni Mang Raon niya na. Oo. So ma-anniversaryo kita. Ito na aton na binurbalabag din niya tanawan. Ano nasus na ako po sa ako baga naguruantal nga naawd ako hadto baga pagginakan. Pero ginhimo ko nga motivation kamo nga aaday na nagkikita an iba di rin nakakita na mamati nala kay iba samtang may daging trabaho nakaabri iton era TV nga dako an mga rito iton keno anatong goodman baga nahimo nga target audience hinin nga aton binurbalabag an mga taga dinhi nga adto na yan na mga iba-iba nga mga dapit nga lugar abroad ba mga riko na tira. Oo, nagtatakas na tira mga chocolate paghihingan nagpipinan labiyog na lang Toblerone. O amo to na atong target audience ngayon mapansin gihapad to niyo anakon style ano ang pag-vlog usually amo to nga nakasaring ako nga dire ko vlogger kung buburo balabag la may tungod nga itong vlogger goodman baga sigit yakan itong camera in naatubang nga era kumbaga kung nagpipicture ka naka selfie mode. Oo, amo ito niton baga makasek nga totally vlogger iya ko liwat iba ini yan ang aton niya na treatment ito na aton baga pagburbalabag ay yung nakikita ay yung mga screen nga na mga mobile in amo tinatawag nga POV point of view. So kung ano na ako nakikita kung ano na akong baga ano halibong paghilingi in iyo gihap nakikita sugad adto na ako amo to ta akong pamaagi di ba? O point of view labi na kumbaga may da mga igduruhol kay siyempre di rin man to na akong amo to nga baga makuang ko ito baga pagduduhulhin naka selfie mode nga maduhol tapos makita camera agi just colored diri ko to kuan type kay ito hindi rin man ako ni ginduduhol yung papaalayon salit ito ako nito nga gusto ko makita itong gindudulhan
ito na era facial expression nga baga hikamo ang naghatag diri ako iging paagila. So na nga dito na natin yung mangrawon nga pagtaga pipinangay direct ko kuan ito na daw mga ano pa ini wifi. Anyway, amo ito na natin baga nahi pa ambit yan ang adlaw ang nato ni mangrawon. So damo pa tatong pagkahimang rawon ano sunod liwat ayan kay so naigada ito na kiling ano. So mga anibersaryo kita yan ng ano bimre may kiletong rin sa buta salita ada YouTube. Yung mga nandyan po sa YouTube na nanonood, alam kong mga visitors lang po kayo, baka naman pwede no paki ano na lang paki click na lang yung subscription at dito rin sa Facebook baka po pwede pa click na rin yung follow. Okay. Na monitor anyway so karon talanay amo ito nato na imo yan ang adlaw nga himang rawon baga upat yan ang adlaw nato na singadtuan yung mga kapilya tiga barangay Tugop, barangay Pasil, barangay Binolo ngan Talulura. Hawrilot nga adlaw bamanan na di ano baga damulay nga kapilya nato nagian hawrilot nga mga adlaw inin madamulat ito. Again, this has been your friend from another stars. Siyempre ako lagi pinagpapabilin nga iyo sangkay nga mayokbo. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mamwa, chup chup. Okay.